Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa vakatauci na itotogi vei iratou na va na tagane ni oti na kena vakadinadinataki ni ratou a vakatanitaka na vakayagataki ni 3 na milioni na dola. O Firoz Jan Mohammed, e dua ka vakaitutu ena TF Jan Bulldozing, e sa tau vua na itotogi ni yabaki 8 ka rawa ni vakalailaitaki oya ki na 5 na yabaki. O Iliesa Turagacati e totogitaki me 6 na yabaki e loma ka rawa ni vakalailaitaki oya ki na 4 na yabaki. O Navitalai Tamanituakula e tau vua na itotogi ni yabaki 4 ka rawa ni vakalailaitaki na kena oya ki na 2 na yabaki. O Aisea Liwaiono e a vakatauci vua na itotogi ni yabaki 2, ia ena sega ni na cakacakataka e loma na kena itotogi, vakavo sara ke coko tale ena lawa ena loma ni 2 na yabaki mai oqo, ia sa na qai cakacakataka e loma na 2 na yabaki ka sa vakatauci oqo vua. E kauwaitaka tiko vakalevu na Minisitiri ni Bula na nodra sa solia tiko vakayauyau na nodra ivola ni vakacegu eso na liga ni veiqaravi, ka so e sa oti ga na gauna e dodonu mera veiqaravi kina. Oqo na itukutuku e vakalasikata na Minisita ni Bula o Jone Usamate ena gauna e vakayacori kina e dua na veitalanoa kei ira na lab technicians e Suva nikua. Ia sa vakaraica tiko na minisitiri e dua na gaunisala me baleta na kena wali na tikina oqo. Ena dodonu vei ira kece sara na kabani ni rental cars ena noda vanua mera muria na ituvatuva vou sa tuvakataka na matabose e qarava na veilakoyaki ena noda vanua. Vei ira na lori vovou era vakayagataki me rental, e dodonu mera vakayagataki wale ga ena loma ni 8 na yabaki me tekivu ena siga era vakadeitaki kina vakaivola se registered. Ia na second hand se lori vakayagataki oti mera veiqaravi ga ena loma ni 3 na yabaki. Ki na qito, tukuna o Carlos Buzetti na daunivakavolici ni timi ni soka ena noda vanua ni veivakayaloqaqataki vakalevu na nona mai lewena na timi o Roy Krishna. O Krishna ena lewena tiko na timi ni Viti ena nodrau na sota kei na timi ni Wellington Phoenix ena Vakarauwai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na gone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Samuel. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.